Le Christ au coquelicot, Christian Bobin. Je t'écris dans la lumière. J'ai besoin de ta lumière pour écrire. La lumière du jour n'est pas la vraie lumière. Il y a des îles de nuit dans le plein jour, des îles pures, fraîches, silencieuses, immédiates. L'amour seul sait les trouver. Je t'aime à en faire peur aux étoiles. C'est la vanité qui fait les livres. C'est si beau que tu n'aies jamais rien écrit. Je t'aime plus que mes mots, que tous mes mots. C'est une nourriture d'ange que ta parole. Même les plus beaux livres ne changent pas les gens, ils ne changent que leur auteur. Aujourd'hui, les gens sont occupés à tuer Dieu. C'est une occupation à plein temps. Quand je leur ai dit que je t'aimais, ils m'ont répondu: pour qui tu te prends? Je suis trop ambitieux pour l'être. Je voudrais être un fou qui ne posséderait plus qu'une seule chose, un cœur. Quand j'étais invité quelque part, je ne rentrais pas dans une maison. Je rentrais dans les yeux des gens. Je ne voyais pas le reste. Maintenant nous sommes dans l'air des yeux vides. Tout me blesse en dehors de ce temps que j'ouvre pour que tu y passes. Ils lancent leurs petits dieux en l'air comme des pièces d'or, puis ils les regardent tomber d'un seul coup sur le sol froid. Leur fête, vois-tu, ça serait une punition pour moi. J'ai sonné à leur porte, celle où il y a une petite clochette au son si magnifique, mais personne ne m'a ouvert. Toi seul. Un jour, on sort du paradis et on voit ce qu'est le monde. Un palais pour les menteurs, un désert pour les purs. Je me demande comment les enfants survivent à leur chagrin. Mon cœur volait comme un brin de paille dans l'air du monde, avant que tu le prennes entre tes mains pour le sauver. J'avais raclé le fond de mes poches, plus rien que des visages menteurs et des croyances jaunies. Tu pouvais venir. Quand la vérité entre dans un cœur, elle est comme une petite fille qui, entrant dans une pièce, fait aussitôt paraître vieux tout ce qui s'y trouve. Il m'est arrivé dans la vie ce qui n'arrive qu'après la mort. J'ai ouvert les yeux, j'ai vu les visages s'assombrir et ton soleil monter. Nul, plus que toi, ne porte l'amour aussi haut, à cette blancheur tremblée au cœur de la flamme. Tu as forcé mon cœur,
Tu as jeté l'émeraude du monde qui s'y trouvait, et tu as mis le rien de ton amour à la place. Quand on m'a demandé comment je comprenais ta parole, je me suis entendu dire: je suis heureux. Tu m'as donné le ciel. Maintenant la rivière a des yeux à rendre malade un bijoutier. Tu ne tournes pas un seul cil vers ceux qui abîment l'amour. C'est la clarté, toi, qui te trouble. Toi et le ciel, vous êtes ensemble à rendre jaloux des amants. Ceux qui ne pensent pas tuent sans arrêt ceux qui pensent. C'est parce qu'ils ne pouvaient pas te répondre qu'ils t'ont tué. Aucune intelligence n'égale la tienne. Ta pensée fait des bonds de tigre. On ne peut pas être en repos avec toi, sauf au paradis, jamais sur l'oreiller du monde. Ta pensée renverse tous les sages comme s'ils étaient des quilles. Ce que tu leur refuses, tu le donnes sans compter aux timides, tes vrais savants. À présent, les hommes ont oublié ta parole. Leur seule fidélité pour toi est dans la haine. Quant à ceux qui te célèbrent et t'encensent, ils ne passeraient pas une heure de vie avec toi. Tu es tellement vivante qu'ils croient que tu n'aimes pas la vie. Trop vivant pour plaire. Ton amour est ma seule vie. Tu es en moi comme un enfant qui joue seul, à l'écart, dont on croit qu'il ne fait rien quand sa rêverie démêle des milliers de fils d'or, de cheveux d'ange. Tu es contagieux comme le feu des coquelicots, traçant un chemin de contrebandier dans le sommeil doré des blés. Ressuscité par ton souffle, mon cœur connaît une fièvre à rendre jaloux les feuillages des arbres, comme si le temps n'était qu'une brûlure de l'âme. Tu traverses ma vie comme un feu de forêt. En me parlant, tu enfonces un couteau de soleil dans mon cœur. Tu le fais éclater comme un bouquet de roses. Ton cœur brûle à l'intérieur de ton silence, comme une bougie à l'intérieur d'une lanterne. La pluie et la lumière se battent comme des enfants dans le ciel, et leurs épées parfois heurtent ma fenêtre. Ils veulent bien de ton ciel, mais pas de tes éclairs. Moi je ne suis pas comme eux, j'adore tes menaces. J'ai un travail ruisselant à faire avec toi. Parfois, je renacle et mes pieds traînent sur le sol. Je sens alors la pression de dizaines de mains blanches sur mon dos et, malgré moi, j'avance. Quand je suis heureux, je sais immédiatement que c'est toi, comme un air de cristal, que le doigt de la pluie, des fleurs et du soleil font vibrer au maximum de cette même vibration qui dit ta présence en moi. Tu es dans mon cœur, même quand je l'ignore, comme un rosier qui s'enflamme en l'absence du jardinier. J'ai vu un jour une vieille horloge arrêtée se remettre en marche toute seule, et j'ai compris, j'ai senti que tu n'en finirais pas avec moi.
Je te tue chaque fois que je fais les yeux doux au monde. J'espère que je ne te rends pas la vie trop rude. Tu me laves le cœur. Quand je veux te voir, je vais dehors. Tu es l'air qui baigne ma tête, les 1001 mains potelées des anges sur mes joues. Il n'y a pas de différence pour toi entre aimer et parler. Ta parole me fait un berceau d'osier avec de la dentelle de ciel. Tu es un tigre de douceur. La douceur des femmes n'est rien au regard de ta douceur. Leur cœur ressemble à du ciel bleu, mais quand on le prend dans nos mains sont aussitôt tachées de noir. Mais qu'une seule d'entre elles est pour la vie pauvre les soins d'une mère. Son âme monte jusqu'à toi comme l'aigle à son azur. Parce que nous avons tous été des enfants et que nous mourrons tous, je voudrais être bon avec chacun. Je voudrais avoir pour chacun le soin que l'air a pour les roses. Mais s'il faut tuer un mort pour avancer avec toi, je le ferai. Le ciel est pur, où qu'il soit. Le vol des étourneaux, plus fin que les cils d'une jeune fille. Ces étourneaux jaillissent de nulle part, par grappes tournoyantes, vibrant dans l'air mauve, comme sur les ondes d'une eau mystique, explosant par centaines à la surface de mes yeux, piaillant, saluant la nuit qui vient. Jamais ne sécheront les larmes que nous n'aurons pas su pleurer sur le désastre de ces jours que nous voulions beaux. Mais pourquoi désespérer? Il suffirait d'avoir la patience et la paix blonde des grands champs de blé, leur consentement aux grâces mouvantes du vent et des lumières, et que nos cœurs, chaque jour, s'ouvrent à la fraîcheur et à l'éclat des coquelicots. À ces fragiles taches rouges, à ces larmes de vie que personne ne provoque et qui viennent pourtant, imprévisibles, au beau milieu des champs, au beau milieu des jours, de nos jours. Parce que tu existes, même dans les lointains, comme ce rouge dans les blés sages, aperçus depuis une route, tu les inquiètes. Dieu est aussi frêle que ces coquelicots que, pour leur profit, les hommes veulent arracher de la terre. Ceux qui entrevoient ta pureté ne comprennent pas ta faiblesse. Ils se demandent pourquoi le plus pur est aussi le plus mortel. Pourquoi meurent-ils les coquelicots? D'où viennent-elles, ces buées rouges qui ne supportent pas d'être déportées hors du sol, où elles sont montées comme une exhalaison, comme un soupir? Si nous le savions, alors nous saurions comment ne pas mourir, même de mort intermittente. Si nous le savions, nous saurions tout. Mais à quoi cela sert-il de se demander ce qu'est la mort, puisque la porte qui s'ouvrira alors est magnifique, même si elle donne sur un terrain vague? Il faut longtemps moudre les mots et mourir en silence pour faire cuire le pain du ciel. L'art suprême, ce qui manque
à tant de petits maîtres, c'est de savoir donner sa langue au chat. Mourir, c'est comme tomber amoureux, on disparaît et on ne donne plus de nouvelles à personne. Quand je doute, mon cœur est plus fragile qu'une framboise, mais quand je me fie à toi, il est plus dur qu'un diamant. Je veux bien souffrir, mais je ne veux pas désespérer. Je ne laisserai personne éteindre en moi la petite lampe rouge de la confiance. Chaque jour, j'attends tout. Ils craignent la mort plus que tout, sans voir qu'il y a une chose plus redoutable encore, une vie sans amour. Il y a un instant où la mort a toutes les cartes et où elle abat d'un seul coup les 4 as sur la table. Aucune parole au monde qui soit alors à la hauteur de notre chagrin. À cet instant terrible où il n'y a plus rien à croire ou à espérer, plus d'air ni de porte, tu surgis, tu viens quand plus personne ne peut nous consoler, tu enterres secrètement celui que nous aimons au fond de notre cœur, bien à l'abri du temps. La mort nous purifie. Quand nous mourrons, tout le mal que nous avons fait s'évapore comme une buée. La mort nous purifie. Quand nous mourrons, tout le mal que nous avons fait s'évapore comme une buée. Apparaissent alors toutes les nervures de notre pauvre vie, aussi clairement qu'une feuille d'arbre traversée par la lumière du soleil. Comme le coquelicot déchire l'étoffe trop riche des blés, tu brûles le linge brodé à nos initiales de notre trépas. Tu es l'attaquant par grâce, l'incroyable insurrection du rouge de l'esprit dans notre cœur éteint. Si c'est vers toi que je me dirige, même si la mort se met entre nous, ce n'est rien, tu la feras fondre. La mort, qui est du temps, ne peut pas toucher quelque chose qui n'est pas du temps. Éternité des coquelicots. Entre ma vie et ma mort, une simple cloison de papier. Je t'entends marcher derrière. La lenteur de ton pas est la faiblesse de la beauté. Celui qui l'entend a des oreilles de cristal, et il est aussi seul que toi. Le Dieu auquel je crois n'est pas fort, mais il est aussi invincible qu'un courant d'air. Aucun savoir ne peut t'enfermer dans sa cage. Le livre qui parle de toi, quand je l'ouvre, je vois des papillons s'envoler. J'ai vu un peintre d'icônes qui se peignait lui-même par toutes petites touches. Toi, tu bouges aussi vite qu'un ciel. Ils ont fait de toi une image, ils ont fait de toi une idole, ils ont fait de toi une église. Moi, je fais de toi un coquelicot, l'étendard minuscule de l'Éternel, le fleurissant par surprise. J'étais une colombe avec un boulet de plomb à la patte. Tu m'as délivré du monde, tu as fait voler en éclats
le faux ciel des idées. Tu as déchiré l'étoile peinte des séductions. Personne ne peut m'arrêter maintenant. J'ai des ailes. Le rouge des pavots monte à mon cœur comme une flamme. Je sais où je vais au ciel. Tu me reconnaîtras sur le quai de la gare. J'aurai mon cœur dans mes mains jointes. Un gros hortensia bleu donnant sa lumière jour et nuit, en toute saison. Lecture de Camille Calcagno.